ХӀара жайна Къуръан, أنزلناه مبارك. Ша доссийна ду аьлла беркат долуш, боху Дала. Ду и Къуръан, шена чохь мел долу хӀума беркате, пайде, уггар хьалха декъала веш стаг. هدى وشفاء, боху Дала кхечанхьа, нийсо ю иза, дарба ду иза, боху Дала. Къуръан уггар хьалха дарба ду, даг чуьра ширк дӀадоккхуш. Къуръан уггар хьалха дарба ду, даг чуьра керстаналла дӀадоккхуш. Иштта Къуръан дарба ду, уьш санна царел чӀогӀа а боьха хӀума долу мунапикъалла дӀадоккхуш. Уггар хьалха Къуръан иза дарба ду, стаг дакъазвалар цуьнах дӀа а воккхий, декъала вигар чу воккхуш. Амма и деша деза, цо бохург дан деза, цунна тӀаьхьа ваза а веза. وهذا كتاب أنزلناه مبارك, боху Дала. ХӀара ду и хӀара жайна, хӀара Къуръан, беркате долуш ша. Дала кхечанхьа ма-аллара: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. И ду и жайна, ша долуш долу, шена чохь цхьа а шеко йоцуш, ша бакъ хилар тӀехь. Дала боху иза: и ду шуна и жайна, шена чохь цхьа а шеко йоцуш долу. هدى للمتقين, шех кхоьруш болчарна нийсо йолуш ду и шена чохь. Аьлча нагахь санна хьо Делах кхоьруш валахь, хьо цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, хьо Къуръан чу хьажийла. Башхо яц ахь деш дерг хӀуъа далахь, йохкар, эцар, ялаяла яхийтар, тӀом бар, пачхьалкх кхоллар, хьукум, башхо яц, хӀуъа хуьлийла хьоьх хьакхалуш кху дуьнен чохь хӀума, цу чу хьажа, боху Дала. Къуръан чу, суннат чу. فاتبعوه, боху Дала цундела, хӀиттийла шу цу Къуръанан тӀехь. Къуръанан тӀехь хӀиттийла шу. ХӀунда аьлча: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг и схьаоьцийла аша, цо ма де аьлларг ма дойла аша. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, боху Дала кхечанхьа. Шу тасалойла цу АллахӀан муьршах, Къуръанах. Дела цхьаъ варх, ла илахӀа иллаллахӀ, ولا تفرقوا, декъа а ма лойла шу. Цундела боху Дала массаьрга: وهذا كتاب, ткъа хӀара жайний Къуръан, боху Дала, أنزلناه مبارك, ша доссийна ду шуна хӀара беркате. Шена чуьра беркат бен долуш дац шуна хӀара. Къуръан и муха ду хьуна аьлча, тӀаккха нагахь санна муьлхха аша шайн хӀума Къуръанций дусти, цуьнций къастадой, хуьлийла и дов. Эшначунна беркат хуьлу, тоьллачунна беркат хуьлу. Эшначунна муха хуьлу беркат? И АллахӀан хьукман реза хилла, цигара дӀавоьдуш валахь оцу кхелера. Дала цигахь цунна хилла болу эшам, шена реза хилла дӀавахар бахьана долуш, иттуза дуьнен чохь, иттуза эхартенахь алсам боккхур бу цунна. Эшор вац и Дала. Сий хьалаойур ду цуьнан. Цу кхелехь оцу къедо, масала, ахь хӀокхунна хӀара дӀадала деза, я хьуна хӀара ца догӀу аьлла шена кхел йинехь, и Делан кхел хилар бахьана долуш, шена ца догӀу аьлларг Делан кхелехь хилар бахьана долуш, я шега дӀало аьлларг Делан кхелехь хилар бахьана долуш, реза хилла и дӀавоьди, Дала и эшамехь хуьлуьйтур вац. Дала цунна хилла болу, хӀинццехь хилла болу эшам, цо дӀадала дезарг я цунна ца догӀу аьлларг, иза иттуза совнах доккхур ду цунна. Эхартахь, дуьненахь беркат хила цунна, массо а агӀор. Цундела вай хьалха ма-дийццара, кхелехь и вуй, АллахӀан кхелехь, АллахӀан шарӀехь и вуй, цкъа а эшамехь вац. Цундела боху Дала хӀокху меттехь: мубаракун, беркат долуш. Шегахь беркат бен дац. Дала кхечанхьа ма-аллара: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ша дос ма ца до стигалара цхьа а хӀума а Къуръан чуьра. Къинхетам болуш бен, дарбане а бен. Аьлча Къуръан ша дерриге дарба ду. Къуръан ша дерриге къинхетам бу. Цхьаллиг цхьа аят дац цигахь хӀуьттарен, я гамон, я зен деана. Масала, قاتلوا في سبيل الله боху Дала. Латийла шу шен некъа тӀехь. Иза беркат ду. ХӀунда аьлча хьо Делан некъа тӀехь лета, цӀа далахь, хьо цигахь кхалхахь, хьо декъала хуьлу. Пайхамар шен дарж дӀадаьлча долу дарж хуьлу хьуна шахӀидал. Хьо дийна висахь, АллахӀан дош дӀахӀоттадо ахь, латтана тӀе беркат дӀахӀоттадо ахь. Аьлчи, аято хьоьга лата боху АллахӀан некъахь. Хьо лета я хьо декъала хила, лаккхарчу дарже дӀа а воьдуш, хьайн доьзалера 73 стаг шафаӀате а ваккхуш. Дийна виса хьо, АллахӀан шарӀ дӀа а хӀоттийна, АллахӀан дашца веха хьо, юха а декъала хила хьо. Цу кепара беркате ду и хӀума. Ламаз де бахахь, я муьлхха омра хуьлийла Дала хьоьга де аьлла, я ма де аьлла. Дала де бохуш дерг, ша дерриге Къуръанан чохь хьуна диканна долу дела ма ца боху, хьуна диканна долу дела. Дала нагахь санна Къуръан чохь цхьа хӀума ма де бахахь, и хьуна вон долу дела бен ма ца боху. Аьлчи хьуна хало хилийта тӀедиллина цхьаллиг цхьа Ӏибадат дац, я хьуна хӀуьттаренна дика долушехь ма де аьлла цхьаллиг цхьа вон хӀума а дац. Аьлчи муьлхха хьарам дина долу хӀума хьарам дина ду, хьуна вон долу дела. Муьлхха тӀедиллина долу хӀума ду, тӀедиллина хьуна дика долу дела. Масала, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Цхьа хӀума хила талла шуна дика хеташ дича, амма цуьнан тӀаьхье вон йолуш, цундела ша ма де аьлла. Я шуна цхьа хӀума хила талла дича вон долуш, амма цуьнан тӀаьхье дика йолуш, ша цундела и де аьлла. Шена хаьа, шуна ца хаьа, боху Дала. Цундела цу аяташ хӀун гойту хьуна аьлча, хӀара жайна беркате ду шуна, боху Дала. فاتبعوه, цунна тӀаьхьахӀуьттийла шу. Аьлчи Дала цхьа хӀума де бахахь кху жайнан чохь, хьо кхеташ хила везаш вац цу хӀуманах. Дуккха а хӀума Дала де боху дела деш хила дезаш ду, хьо кхетахь, ца кхетахь цунах. Хьуна цигахь цуьнан пайда гахь, ца гахь. Хьуна ган там бу цуьнах пайда, ца ган там бу. Коьртаниг и дац. Коьртаниг Дала де бахахь, ахь и дан деза, хьайна дика хетахь, ца хетахь. ХӀунда аьлча и дика ду аьлла теш хила веза хьо. فاتبعوه, цу Къуръанан тӀаьхьахӀуьттийла шу. واتقوا, кхоьрийла шу керстанал дарах. واتقوا, кхоьрийла шу ширк дарах. واتقوا, кхоьрийла шу шена Ӏеса хиларх, боху Дала. ХӀунда? لعلكم ترحمون, шайх къинхетам бархьама цу АллахӀ Дала. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла ялсаман чохь шовда ду Кавсар аьлла. إنا أعطيناك الكوثر. Ша хьуна баккъалла делла хьуна Кавсар, боху Дала. Ялсаманан чохь татол ду иза. Ялсаман чу бахана болу наха и татол мер ду, амма цхьаболу нах цунах бух тухур бу. أمتي، أمتي, эр ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат, шен уммат, уьш бух хӀунда туху аьлла, сагатлуш ву и цигахь тӀехь шен умматан. Дала тӀаккха цигахь цуьнга эр ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна ца хаьа хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хьан уммато лелийнарг хӀун ду. ХӀара нах, хӀара нах, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа ахь хьоьга дайина долу дин, ахь дӀакхайкхийна долу шарӀ, цу тӀе хӀумаш диттинарш бохуш, бух бетташ берш аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀахир ву царах. ТӀаккха иза цунна луур дац цара мала. Цо хӀун гойту аьлча, муьлхха Ӏамал, еш йолу ламаз, зикар, сагӀа, цуьнан шен-шен кепара агӀо ю. Масала, вайн нохчийн ду пӀераскан дийнахь хӀума ялар. Цуьнан цхьа а бух бац. ХӀума, сагӀа муьлххачу дийнахь а яла йиш ю, буьйсанна а яла йиш ю. Нийса пӀераскан дийнахь ялар иза нийса дац. Я йиъий дийнахь кешнашка боьлху. Кешнашка миччахь хенахь а ваха йиш ю, амма нийса йиъий дийнахь кешнашка воьду бохург иза шарӀехь дац. Иштта кхидӀа а дуккха а. Цхьаболу зукарш иштта до, вукхара зукарш вуьшта до. Уьш иштта деза, вуьшта деза аьлла цхьаллиг цхьа бух бац я Къуръан чохь, я хьадисехь. Я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дина аьлла, я асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, иштта дина аьлла. Я кхийсалуш дойла цара зукар, я го туьйсуш дойла цара зукар. Иза дац, тӀаккха иза дукха тухуш ду. Цара бух баллалц и Ӏамал къобал еш яц Дала. Муьлхха Ӏамал хӀара йича мела хуьлу, хӀара иштта ян еза ахь бохуш хилча, ахь бало безаш бу бух. Бух боцуш деш долу къамел иза бух боцуш ду, иза дукха тухуш ду. Бух боцуш цо дуьнен чу Ӏамал яр мела муххале бац, эхарт дийнахь эшаме ву. Ва хӀинца ма-аллара, и Кавсар шовда цуьнга молуьйтур дац. Иштта тӀаьххьара кху дуьненан дахар дӀадерзош Къуръан даийтина, кху дуьненан дахар дӀадерзош элча ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна тӀехь хӀуттий, боху Дала, шу декъала хир ду, кхерийра шу шеца керстанал дарх, шеца накъост варх. Шу эцу хӀуманах кхоьрий, لعلكم ترحمون, тӀаккха ша шух къинхетам бийр бу, боху Дала. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.